Артабанғы проект шулай ук республика башлыгы грантына эшләнгән балалар интернет порталы. Бында кесе яшьтәге балаларга башкорт телен өйрәнү өчен янүрәттәр, төрле видеолар, карточкалар урнаштырылган. Һез экранда балалар порталының адресын күрәһегез, уны интернеттан табуы бик еңел. Балалар төстәр өйрәнә. Һаумыгыз, мин Өкө Әммәбикә. Без һеҙҙең менән бергәләп йыл бит гөлдәрен өйрәнербеҙ. Йыл бит гөлдәрен! Һәм уларҙың төҫтәрен. Төҫтәрен! Хәҙер таҡтала төҫтәр күренер. Беләгеҙ, әйтә һалығыҙ. Башланыҡ! Ҡыҙғылт һары. Һары. Шемәхә! Көрән. Хәҙер әйтегеҙ, был ниндәй миҙгел? Таңсулпан төлкө, дөрөҫ. Һин хәҙер көҙгә бар да, беҙгә көҙҙөң иң сағыу билдәһен алып кил. Ҡояш байышы мәһәгә офоҡты буяп, көҙ килгәндә бараһы ла мулыңаш йыя. Витаминлы емеш тәме бик татлы. Бай миҙгелдән генә күлдәге алтын. Әйләнәлер ҡыҙғылт һары япраҡтар. Йәйғор төҫөнә буялы йән-яҡтар. Әйләнәлер ҡыҙғылт һары япраҡтар. Мына ошондай йәнһүрәттәр бик күп. Уларҙы һәр кем, һәр уҡытыусы үҙенең эшендә ҡуллана ала. Ата-әсә үҙенең балаларына өйҙәрендә күрәтә ала. Һәм шулай уҡ бында хайуандарҙы өйрәнер өсөн мобиль ҡушымта ла урынлаштырылған. Уны һәр кем экранда күрәһегеҙ, Google Play йәки App Store приложениеларында уларҙы үҙегеҙгә күсереп ҡуя алаһығыҙ. Был балалар порталы булды. Мин һеҙҙе Сәләм мобиль ҡушымтаһын телефон аша таныштырып китергә теләйем. Беҙ уны асабыҙ. Һәм күрәбеҙ, бында бөтәһе бик күп кенә темалар бирелгән, бүлектәр. Әйҙәгеҙ, дөйөм фразалар бүлегенә инәйек. Бында инде дөйөм фразалар бирелгән, һәм уларҙы әйтеп ҡарау, тыңлау мөмкинселеге бар. Эйе. Хәйерле көн. Хәйерле иртә. Хәйерле төн. Минең бөтәһе лә яҡшы. Рәхмәт. Күреүегеҙсә, бында башҡортса яҙылышы бар, әйтелешен тыңларға мөмкин, һәм русса тәржемәһе күрһәтелгән. Минең бөтәһе лә бик яҡшы. Үҙең нисек? Һәм бында, мәсәлән, шул уҡ дөйөм фразалар, алмаштар бар, танышыу, мәсәлән. Ғәфү итегеҙ. Мин һеҙҙең менән танышырға теләйем. Минең исемем. Шулай уҡ хушлашыу, сәләмләү ниҙәре бар, бүлектәре бар. Һандар,
Вакыт, календарь темалары. Минут. Вакытты өйрәнергә мөмкин. 15 минуттан 3 тула. Миңа көндезге 5-ке өлгөрергә кирәк. Кис. Шулай ук төстәр дә бар. Һәм мактау сүзләре бар. Шулай ук тугандар, тойгы, гафу үтенү бүлектәре, мәдәният, икътисад, күрүгезчә бик күп бүлектәрдән тора бу. Мобиль кушымта. Маңлай. Күҙ. Күҙҙәр. Ҡалаҡ һөйәге. Һәм шулай ук гадәттән тыш осраҡтар. Миңә ярҙам кәрәк. Зинһар, полиция саҡыртығыҙ әле. Полицияға нисек шылтыратырға? Минең башым ауырта. Минең тамағым ауырта. Минең ҡолағым. Ауылда табип бармы? Шулай ук артабан бында алфавит менән танышырга мөмкин. A, Һәм ошо өн һәм хәрефтәрҙе тыңлап ҡарарга. Ң, O, Шулай ук башҡорт теленең үҙенсәлекле өндәре менән танышырга була. Г, Тойғо. Ғорур. Ағай. Сыға. Автомобиль тығыны. Ғаилә. Ә. Әсе. Тәүҙә. Әкрен. Бәләкәй. Кәмә. Бына үҙенсәлекле хәрефтәрҙе тыңлап ҡараныҡ һәм унда инмәйенсә мөмкин V, тыңлап ҡарарға. Бөтә башҡорт үҙенсәлекле хәрефтәр, башҡорт теленең үҙенсәлекле хәрефтәре күрһәтелгән бында. Артабан инде был хәрефтәрҙе яҙып ҡарау мөмкинселеге бар. Беҙ уны таҡтала ҙур хәрефте һәм бәләкәй хәрефте нисек яҙылғанын күрә алабыҙ экранда. С хәрефе мәсәлән. Һәм артабан бында шулай ук мәҡәлдәр бар. Ағасты япраҡ биҙәй, кешене хеҙмәт биҙәй. Ашаған табағыңа төкөрмә. 100 һум аҡсаң булғансы, 100 дуҫың булһын. Һәм әлбиттә бында үҙеңә күсереп алырға мөмкин, копировать итергә мөмкин. Шулай ук уны башҡа социаль селтәрҙәр аша, почта аша, WhatsApp номерҙары аша бүлешергә мөмкин һәм үҙеңә уны һаҡларға ла мөмкин. Шулай итеп, йондоҙсоҡҡа баҫһаң, ул үҙегеҙҙә һаҡланасаҡ. Шулай ук бында һүҙлек бар. Һүҙлектә шулай ук ҡарарға башҡортса тәржемәһе бирелгән уларҙың. Мәсәлән, актив һәм пассив һүҙҙәр башҡорт теленең күбеһенсә һүҙҙәр бында бирелгән. Һеҙ бик яҡшы беләһегеҙ, республикала башҡорт телен һаҡлау һәм үҫтереү фонды бик актив эшләп килә. Артабан беҙ уларҙың проекттары менән танышабыҙ. Мин һеҙҙе хәҙер IQ Балабаш ҡушымтаһы менән таныштырам. Сәләм, минең исемем Барыҫ. Бында баҫ. Бына бында инде төрлө уйын формаһында башҡорт телен өйрәнергә мөмкин. Бында бына һүҙҙәр менән,
puzzle'lar төзергә мөмкин, шарларны, төсләрне өйрәнергә мөмкин. Мәсәлән, әйдәгез монда Барҙарын тап. парларын табырга мөмкин. Тотойғош. Күгәрсен. Уен мына был балаларга бик Ҡаҙ. була. Күгәрсен. Тотойғош. Тотойғош. Мына. Һәм монда әлбиттә уендың катмарлаштырырга ла мөмкин. Бөтәһе 12 карточка менән уйнарга мөмкин. Шулай ук монда йондозлар менән Йондоҙҙарҙы тоташтыр. Һоҡландырғыс. монда баланың фекерләр куәһен дә тикшерергә була һәм шулай ук Зебра. һүҙҙе башҡорт һүҙҙәрен әйтергә, тыңлап өйрәнергә мөмкин. Артабан инде шулай ук Төҫтәр. Һары. һары төҫтө һайлап табырға кәрәк. Һары. Ҡыҙыл. Тағын берҙе эшләп ҡара. Әгәр дөрөҫ бирмәһәң, ул һиңә ярҙам итә. Ҡыҙыл. Зәңгәр. Шулай ук бында Һүрәттәрҙе һүрәттәрҙе йыйырға мөмкин, ат. пазлдарҙы. Бик шәп. Ошондай ҡыҙыҡлы уйындар Ат. балаларға бик тә ҡыҙыҡ була. Һәм шулай ук һүҙҙәр менән. Һүҙҙәр. Бында мәсәлән, мына беҙ Транспорт. бәйле Еңел машина. Еңел машина. Самолет. Самолет. Был беҙҙең IQ балабаш мобиль ҡушымтаһы булды. Был инде әлләсе мобиль ҡушымтаһы. Бында ҡағиҙәләр бар. Әлләсе һүҙҙәр менән бәйле белемде камиллаштырыуға йүнәлтелгән уйын. Билдәле бер ваҡыт эсендә уйынсыға һүҙҙе аңлатырға һәм ҡалған командаға шул ваҡыт арауығында мөмкин тиклем күберәк һүҙҙәрҙе белергә мөмкин. Бында ҡағиҙәләр менән танышып сығырға мөмкин. Һәм уйнарға. Бында уйнағанда үҙең алдан билдәләргә мөмкин. Ниндәй командалар һайлайың исемдәрҙе, һүҙлекте һайларға мөмкин. Һәм бында ваҡыттарҙы билдәләргә мөмкин. Бәйге ваҡытын 1 минуттан йәки 30 секундҡа арттырырға, йә кәметергә мөмкин. Һәм һүҙҙәрҙең дә күләмен билдәләргә мөмкин. Беҙ, мәсәлән, 40 һүҙ тип билдәләргә мөмкин. Һәм артабан да ошондай уйындар уйнарға мөмкин. Бында шулай уҡ еңел һүҙҙәрҙең төрлө кимәле белемгә ҡарап, төрлө кимәлдәрҙе һайларға мөмкин. Мәсәлән, уйнап ҡарайыҡ. Бына үҙегеҙҙе башлар өсөн кәртә ситкә әйтәбеҙ. Һәм ағай, беҙ ошо үҙ-үҙегеҙҙе маҡтап аңлатырға тейешбеҙ ошоно. Һәм әгәр беләбеҙ икән, мәсәлән, беҙ аны аңлатылғанға күсерәбеҙ карточканы, әгәр ҙә белмәнек икән, үткәреп ебәрергә, аңлатылмайбыҙ икән. Һәм ул беҙҙең шунда балдарҙа күрәтелеп бар. Беҙҙең өҫтә ваҡыт күрәтелә. Һәм ошо уйындарға командалар уйнай. Бына ошолай беҙ аҙаҡ кемдәр ниндәй йыйылған мәрәйҙәрҙе ҡарарға мөмкин. Һәм артабан инде киләһе уйынға күсәбеҙ. Унда ла ошондай һүҙҙәрҙе аңлатҡанда һис тойғоларһыҙ битараф көйөнсә аңлатығыҙ тигән ошондай һынау бирелә. Һәм артабан, әлбиттә, шулай уйындар дауам итә инде.
Артабан мин һеҙҙе Мәғарифты үҫтереү институты белгестәре уйлап сығарған башҡорт һүҙҙәре уйыны менән таныштырам. Уны шулай уҡ Google Play ҡушымтаһынан үҙегеҙгә күсереп алырға мөмкин. Шулай уҡ кимәлде, үҙеңдең кимәлде һайларға мөмкин һәм шулай итеп беҙ уйындарҙы эҙләйбеҙ. Мәҫәлән, бында әгәр үҙе табыуға ауыр булды һиңә, беҙ үҙебеҙгә ярҙам һорай алабыҙ. Мәҫәлән, беҙгә бына әйтте, күрәтә урам. Дөрөҫ булһа, ул беҙҙең төрлө төҫтәргә яна. Мәҫәлән, беҙ артабан китерәбеҙ. Мәҫәлән, беҙ ул беҙҙең дөрөҫ күрәтмәне. Яҙыусы алма һәм күн май булды. Һәм беҙ артабан мин һеҙҙе Башҡортостан Республикаһының Мәғарифты үҫтереү институтының милли мәғариф буйынса ресурс үҙәгенең эшмәкәрлеге менән таныштырып үтергә теләйем. Һеҙ экранда күрәһегеҙ ресурс үҙәгенең адрестарын һәм шулай уҡ социаль селтәрҙәрҙәге биттәрен. Беҙ һеҙҙән тәҡдимдәр көтәбеҙ, һеҙҙең эш тәжрибәләрегеҙҙе беҙҙең адрестарға ебәреүегеҙҙе һорайбыҙ. Артабан инде Баш.Изи порталы менән таныштырам. Бында һеҙ онлайн уҡытыу, Башбит, китапхана, методик ҡумта, онлайн уйындар бүлектәрен күрәһегеҙ. Бында килгәндә инде ресурс үҙәге менән берлектә Мәғариф министрлығының Туған тел илселәре акцияһы менән танышырға мөмкин. Был акция 2019 йылдың сентябренән һәм 2020 йылдың майына тиклем дауам итә. Был дәрестәр, онлайн дәрестәр аҙна-һайын йәкшәмбе көндө сәғәт 10-да ошо Баш.Изи.ком порталында үткәрелә. Дәрестәрҙе республиканың иң алдынғы уҡытыусылары, конкурстарҙа еңеүселәр, тәжрибәле уҡытыусылар үткәрә. Һәм был уҡытыусылар инде Мәғариф министрлығының приказына ярашлы билдәләнде. Һәм әйтеп үтергә кәрәк, бында беҙҙең республиканың уҡыусылар ҡатнашмай, Рәсәй Федерацияның башҡа төбәктәренән дә һәм хатта сит илдәрҙән дә ошо порталда башҡорт телен өйрәнергә теләүселәр бик күп. Һәм әйтеп үтергә кәрәк, бына ошо дәрестәрҙе ваҡытында әгәр шул көндө билдәләнгән ваҡытта ҡарап өлгөрмәһә кеше, ул уны яҙма формаһын ҡарай ала. Улар бөтә үткәрелгән дәрестәр ошонда һаҡланып бара инде. Һәм әгәр ниндәйҙер теманы йә аңламай ҡалһа, йә әйтеп үткәнсә уны ҡарай алмаһа ваҡытында, ул уны инеп үҙенә ҡарай ала. Шулай уҡ бында дәрестең презентацияһы була һәм дәрес планы ла үҙеңә күсереп алыу мөмкинселеге бар. Шулай уҡ әйтеп үтергә кәрәк, бында Баш.Изи порталында шулай уҡ методик ҡумтала инде республиканың алдынғы эш тәжрибәләре тигән беҙҙең бүлек бар. Унда инде беҙҙең алдынғы уҡытыусылар үҙҙәренең эш тәжрибәләре менән уртаҡлаша. Улар үҙҙәренең методик эшкәртмәләрен, методик ҡулланмаларын бөтә республика уҡытыусыларына күрһәтәләр инде. Шулай уҡ бында башҡорт теле уҡытыусыларының сайттарына һылтанма бар. Шулай уҡ цифрлы белем биреү ресурстарына күрһәтелгән һәм онлайн уйындар. Бында инде этноквиз тигән уйындар бар. Һәм әлбиттә, уларҙы һәр кем үҙенә күсереп алыу мөмкинселеге бар. Һәм әлбиттә, һеҙ әгәр үҙегеҙҙең ошондай уйындарығыҙ булһа, һеҙ уларҙы беҙгә ебәрһәгеҙ, беҙ уларҙы ла ошонда ҡуйып, башҡалар өсөн дә өлгө итеп ҡуя алабыҙ инде. Һәм артабанғы беҙҙең портал «Мир родного языка» тип атала. Тыуған тел донъяһы портал навигаторы. Был порталда инде бөтә мәғарифҡа бәйле проекттар, саралар, конкурстар, ресурстар, документтар урын алған. Мәҫәлән, бына ҡарап үтәйек, әлеге дистанцион белем биреүгә ҡағылышлы бында
төрле хылтанмалар, ниндәй безнең ресурслар бар онлайн дәресләр үткәрү мәсьәләһенә һәм уларны ничек кулланырга дигән вебинардар, мастер-класслар урын алган. Үзегезгә уларны күчереп алу мөмкинлеге бар. Шулай ук монда был порталда инде мобиль кушымталар, электрон ресурсларның хылтанмалары бар, документтар, мәгарифкә кагылышлы һәм шулай ук моны әйтеп күрәтергә кирәк, интерактив уендар бар. Был интерактив уеннарны безнең әйтеп үткәнчә инде республиканың алдынгы укытучылары һәм шулай ук балалар баксалары тәрбиячеләренең эшләре урын алган. Улар бихисап һәм әлбиттә ошондай ук юсуктагы эшләрне без сездән көтеп калабыз. Без сезнең менән эшләргә һәр сак асык. Һәм артабан әйтеп үтәргә кирәк, мин сезне башкорт теле дәреслектәренең электрон формалары белән таныштырып үтәргә теләйм. Ул инде безнең Зәйнәп Биишева исемендәге китап нәшриятының сайтында урнаштырылган. Уларны ошолай карарга мөмкин һәм унда безнең башлангыч классларда кулланылган башкорт теле һәм әдәби уку дәреслектәренең электрон формалары бар. Һәм уларны менә мәсәлән асып карарга мөмкин, асып укырга мөмкин. Был инде безнең кагыз форматтагы китаптың төп күчермәһе була инде. Һәм әлбиттә бында ул электрон форма буларак, бында өстәлмә электрон функциялары бар, интерактив мөмкинчелекләре бар инде. Менә уларны ошолай рәвешле без уларны карай алабыз, күчереп карарга мөмкин инде. Һәм бында безнең йөкмәткеһен дә карарга була, йөкмәтке буенча табырга була, безгә ниндәй тема кирәк инде. Һәм шулай ук бында авторлар турында мәгълүмат бар. Авторлар һәм артабан инде аннотация бар. Шулай ук әйтеп үтәргә кирәк. Бында һүзлек ише бар, һүзлек менән эшләргә була. Безнең һәр класска, һәр дәрескә кагылышлы ниндәй темаларга үтелгән актив, пассив һүзләр. Һәм шулай ук бында тикшерү ише бар. Һәм үзеңдә менә алатай нимә эшләй? Китап укый, йоклай, телевизор карый, бесәй менән уйнай. Дип, мәсәлән, без аны ошолай тикшерергә мөмкин. Шкафтан нисә тәрилкә алдым дип, мәсәлән, ошондай ошо рәвешле без дәреслектәр менән эшләй алабыз. Һәм шулай ук менә бында әдәби уку да бар. Шулай ук тикшерү ише. Менә дәреслектең ничәнче битендәге дәрестәге тема буенча хороздар, бер туган гримдар иҗат иткән яки тамгала. Мәсәлән, ошолай итеп тикшереп карарга мөмкин инде. Һәм артабан мин сезне таныштырырга теләйм инде шулай ук башкорт энциклопедияһының электрон варианты менән, электрон версияһы менән. Бында инде һез күрүегезчә экранда уң якта хәрефтәр билдәләнгән безнең алфавит тәртибендә. Һәм безгә, мәсәлән, Буранбай йыры кирәк икән. Без уны хәрефкә басабыз һәм артабан алфавит буйлап уны эзләйбез. Менә Буранбай йыры. Һәм ул Буранбай йырының без мәкаләһен таба алабыз. Без ул мәкаләне принтердан бастырып чыгарырга мөмкинбез һәм шулай ук почтага ибәрү мөмкинчелеге бар. Һәм әлбиттә аның дурысча тексты бар. Уга шулай хылтанма бар. Уны без бассак, ул безнең ошо рус тәрҗемәһенә, мәкаләһенә без барып чыгабыз инде. Мәсәлән, менә шулай карап та үтәргә мөмкин. Мәсәлән, шул ук әйдәгез менә
Сәсән мәкаләһен карайык без. Сәсән дип руссаһын карарга мөмкин. Сәсән тиһәк, мона безнең ул килеп сыга. Шулай ук мона сәсән уга тулыһынса аңлатма бирелә бит инде мәкаләлә. Шулай ук әдәбият кулланылган. Һәм шулай ук мона без өстәлмә низәрдә мәкаләләргә лә хылтанмалар бар. Шул ук ул хылтанмаларны без мөмкин күрергә лә. Мәсәлән, безнең мона персонали тип бында бирелергә мөмкин. Мәсәлән, без карай алабыз композиторларны карарга мөмкин үзебезнең. Безгә берәй композиторда дәресен үткән сакта без ошуны асып укучыларга күрәтә алабыз инде. Һәм шулай ук мона Хусейн Әхмәтов статьяһында, мәсәлән, без уның шулай ук زنگار لهو صناوكم يا شهر шулай ук мона безнең мәсәлән безнең шулай ук башка безнең дәрестә без буларны был мәкаләләрне без үзебезнең дәресләрдә дистанцион укытканда ла, шулай кейстер төзегәндә лә мона булар бик уңайлы мәгълүматлар алырга була ошо сайтлардан инде. Һәм әлбиттә әйтеп үтелде бит инде, монда мона тематик указательләр дә бар, күрһәтмәләр. Шулай ук безгә дин буенча мөмкин карарга, тел белеме буенча мона башкорт тархандарын без үзебезгә куллана алабыз инде. Был башкорт энциклопедиясының сайтына хылтанманы күрәһегез, башкорт энциклопедиясы дип. Мона ошо рәвешле уларны кулланырга мөмкин. Шулай итеп, хөрмәтле коллегалар, без әле карап киткән электрон ресурсларда һәм шулай ук башка электрон ресурсларда ла цифрлы киңлектәрне без үз эшебездә актив кулланырбыз дип ышанып калабыз. Һәм игътибарыгыз өчен зур рәхмәт.